I bas gerejanta GBKP minggu enda igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i doni enda. Subuk si teridah bage pe si la teridah. Subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta tole nginget maka Dibata mpetangkas diriNa selaku Dibata si sada si patut isembah. La lit Dibata si deban si erkataken Ia ngenca. Marilah siaminken i bas kegeluhenta. Siendesken geluhta man baNa segelah Ia erkuasa nandangi kita. Dingen pe kita pengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tuhan menang. Kita menang. Haleluya. Amin. Ertoto kita menaik kebaktinta enda. Amin. Mari ras kita tedis. Ras kita rende ende-endenta nomor 235 ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, Anakna Jesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo ngkelengi doni enda. Keselamaten enggo iberekenNa man bandu gelah kam pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. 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 Enggo ietehndu kata si peseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Meriah kerna perdamen arah Jesus Kristus. Jesus Kristus e me Tuhan si erkuasa nandangi kerina sinasa lit. Amin. Ras kita rende sipuji Tuhan i bas ende-endenta nomor 372 ayat 1 ras 3. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Tandus tuing terompet, dawir ban sorana, puji Tuhan si Meliari Nabi Daba. O sentingku, puji Dibata, alu dan keriahen pujilah, kerina si erkesah, Ia si melaksa, puji Tuhan si Meliari Nabi Daba. Kundul ka. Pujin man Dibata si erkuasa i bas kerina sinasana. Ngerana Dibata, janah enda me katana, "Aku kap Tuhan Dibatandu si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana tah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam ercimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sebab Aku kap Tuhan Dibatandu si percimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu Kuukum ia, ras anak-anakna, seh ku kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna pejujun si jahat, sebab Aku Tuhan Dibatandu. La banci la ngukum asa kai kalak si nyalahgunaken gelarKu." I bas kerina kai si enggo ibahanndu, tuhu kam me Dibata si sada, Dibata si erkuasa i bas kerina kegeluhen si erkesah i doni enda, o Tuhan. Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa alu ngendeken ende-endenta nomor 202 ayat 1 ras 2. ras ngejapken kuasa Dibata. Dibata setia kap i bas pedah si enggo ibelaskenNa. IdapetinNa nge ndia anak-anakNa setia i bas kinitekenNa. O Tuhanku, o Dibatangku, megati la kami ersaber ate i bas nimai penampatNdu, i bas kesusahen ras kebiarenku. Ngaku aku maka megati kutundalken kuasaNdu i bas geluhku. O Tuhan, alemi kal min aku. Kinigenggенgen mabai manusia ku bas kemenangen. Tapi kalak si la setia bene ka. Erkiteken pengajuk doni enda, subuk erta, kuasa, erga diri ras kesehaten, megati kami la setia man baNdu. O Tuhan, alemi kal aku. Dibata kap si mada kuasa. La lit kuasa si ganjangen asa kuasaNa. KuasaNa maba kegeluhen ras kejuah-juahen. Megati aku la ngasup mbedaken kuasa Dibata ras kuasa si deban. Piah geluhku enggo ikuasai dosa. Kuakap kesangapen kepe liah, kuakap pasu-pasu kepe tulah, kuakap kedamen kepe kebenen. Alemi kal aku, o Tuhan. Mari sipindo Pengalemi Dosa alu ende-endenta nomor 76, ayat 1 ras 3. Berita pengalemi dosa, marilah ras kita tedis. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa. Tapi Kuperigi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Tapi adi lawanndu Aku, mate me kam ipan pedang." Amin. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemina ras kita rende ende-endenta nomor 423, ayat 1, 2. Kundul kam. Seh me kita ngoge Kata Dibata, enda me bagin si pemena ogenta i bas kebaktin Minggu enda. Sioge i bas padan si ndekah nari, kitab 1 Samuel bindu 16 ayat 14 seh ayat 23. Katana bagenda. Daud i bas istana Saul. Saul enggo itadingken Kesah Tuhan. Jadi isuruh Tuhan kesah si jahat nakiti ia. Nina suruh-suruhenna man bana, "Ieteh kami maka kesah si jahat si isuruh Dibata sangana nakiti kami. E maka, o Raja, perentahkenndulah man kami suruh-suruhenndu enda, gelah idarami kami kalak si beluh ngkuit kulcapi. Adi reh kenca kesah si jahat e banci kuitna minter kulcapina, maka malem ka akapndu mulihken." Iperentahken Saul man bana kerina, "Darami man bangku kalak si beluh ngkuit kulcapi jenari baba ngadap man bangku." Sekalak i bas suruh-suruhenna nari ngerana nina, "Ise i Betlehem nari? Lit sekalak anakna si beluh kal ngkuit kulcapi. Ia pe sekalak si mbisa janah mejile rupana, ngasup erperang, janah seh kal beluhna ngerana. Tuhan ras ia." E maka isuruh Saul piga-piga kalak persuruhen ndahi Isai guna nehken katana nina, "Suruhlah Daud anakndu, si ermakan biri-biri ndahi aku." Isuruh Isai minter Daud ndahi Saul. Isuruhna pe Daud maba sada kambing muda, sada kele guna maba roti, ras sada guci si bahan i bas kuling-kuling nari, dem isin lau anggur. Reh Daud ndahi Saul janah jadi me ia sekalak suruh-suruhenna. Seh kal ate Saul ngenana man bana. E maka ipilihna Saul jadi si nganting senjatana. Kenca bage itandahken Saul berita man Isai nina, "Ngena ateku Daud, e maka pelepas ia tading i jenda jadi suruh-suruhenku. Mulai cenari, arahkenca kesah si jahat si suruh Dibata ndahi Saul. Minter ibuat Daud kulcapi jenari ikuitna. E maka lawes kesah si jahat e ernahangna akapna, janah malem ia mulihken. Tentena me Kata Dibata si jadi ogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ras kita ertoto. I bas kebaktin enda, Tuhan, ngeranalah Kam man kami. Dingen tetaplah kami bas kuasaNdu gelah ngasup kami ndengkehken kataNdu. Iangka kami kataNdu, Tuhan, jenari banci ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Sebab tek kal kami kataNdu ngenca tahan rasa lalap seh rasa lalap. Ngerana Kam, Tuhan, kangku sikap megikenca. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas kebaktin minggu enda, mari sioge i bas padan si mbaru nari. Kitab Markus bindu 5 ayat 1 seh ayat 10. Bagenda katana, Seh me kalak ndai i lepar Dano Galilea, daerah kalak Gesareni. Nusurkenca Jesus i perahu nari. Minter reh sekalak jelma i kuburen nari. Si reh e setanen janah ringan i kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi. Tapi cidakenna ras iretapina rante e, perbahan seh kal gegehna. Ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen ras ku das uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia, janah itemtemina bana alu batu. Kenca idahna Jesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Jesus janah isembahna. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Jesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu." Ikatakenna bagenda sebab enggo megati iperentahken Jesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari." E maka isungkun Jesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Alu meseksek ipindo setan-setan e man Jesus gelah ola ia perlawes i bas daerah e nari. Terjana me kata Dibata si seh man banta kekelengen Tuhan. Perbahan man banta isehken kami mejuah-juah. Salam sehat, ras tetap semangat. Minggu enda bengket kita i bas Minggu Kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen. Enda me sada minggu niaturken i bas gerejanta, si ngatakenca, si mpetetap ukurta maka kuasa Dibata pasti menang nandangi kuasa kegelapen, sekaligus pe memotivasi kita, ngajuk kita maka tetap tek nandangi kuasa Dibata. La pernah ragu, la pernah monce-once ukurta. Yakin, siyakin-yakinna kita, tek kal kita nandangi kuasa Dibata. Kekelengen Tuhan, arah teks khotbahta pe i bas minggu enda icidahken tuhu-tuhu maka kuasa Dibata belinen asangken kuasa setan. Belinen kuasa Dibata asangken kuasa kegelapen. Belinen kuasa Dibata asangken kuasa setan-setan. Fakta kel enda, nyata kel enda, tuhu kel enda bagi si oge ndai. Maka tupung Yesus reh ku sada kuta si tergelar kuta Gesareni, maka reh sekalak jelma si enggo kuasai setan. Si tuhu-tuhu ndai kataken pe maka gegehna tuhu-tuhu pe luar biasa. Iket pe peltep, igariken pe peltep, ersada pe la ngasup nangkap ia. Megegeh kel nge. Tapi bage Yesus nusur i perahu nari, jelma ndai reh nembah Yesus. Sembahna Yesus. Erjipuh ia, ras lit pemindonna. Pemindo e cidahkenca maka kuasana ndauh kal teruhen asangken kuasa Yesus. Nina, "Ola ipelawesndu kami." Sebab ndai tersinget i bas ayat 8, maka enggo megati iperentahken Jesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari. Lawes, keluarlah. Ola nange ikuasai jelma e." Ras si sungkun Jesus ndai si gelarndu, jawabna, "Meribu-ribu." Berarti nterem kal setan si ngkuasai jelma e. Beribu-ribu. Seh kal nterem. Tapi senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata khotbahta nurikenca i bas paksa enda maka Yesus menang nandangi kuasa setan. Setan takluk nandangi kuasa Jesus. E maka ndai sekali nari katakenna nembah ia. Kalak nembah e ngatakenca, penyembahen e ngatakenca maka dia lebih rendah dari yang disembah. Senina ras turang, engkai maka kita nembah Dibata? Engkai maka kita erbakti man Dibata? Sebab Allah itu lebih tinggi dari kita. Kita lebih rendah dari Allah. Engkai maka katakenlah, sembahlah Allah dengan rendah hati. Sebab memang kita pe lebih rendah, jauh lebih rendah dibandingkan ras Dibata. Setan lebih rendah dari Allah. Alu bage maka ituriken ka man banta i bas paksa si enda maka kuasa Dibata, kuasa Allah lebih tinggi, lebih berkuasa dibandingkan kuasa iblis, kuasa setan. Senina ras turang si keleng ate ni Tuhan Yesus Kristus. Tersinget ndai i bas ogenta i bas kitab 1 Samuel ndai. Betapa menderitanya Raja Saul yang dikuasai oleh roh jahat. Betapa tertekannya Raja Saul ketika roh jahat berkuasa menggerogoti dalam dirinya. Menderita ia. Seorang raja tidak menikmati kesenangan. Seorang raja tidak menikmati sukacita. Seorang raja tidak menikmati bahagia. Tapi seorang raja menderita, menderana. Seorang raja tidak bisa tidur, tidak nyenyak, makan pun tidak enak, menderita. E maka guna menghibur dia, guna mengobati dia, guna mpelawes kuasa roh jahat ndai bas ia nari. Idilo me Daud. Ersikataken ndai maka Daud ikuasai Tuhan. Kuinna kulcapi, roh jahat i bas Saul lawes. Kuinna kulcapi, Saul bahagia. Kuinna kulcapi, Saul meriah ukurna. Tapi bagi ka lanai kuitna, Saul menderita kembali. Sungguh menderita orang yang dikuasai oleh roh jahat. Tapi senina ras turang, kuasa Tuhan, kuasa Yesus mampu menghibur, mampu mengobati, bahkan mampu memulihkan, mampu mengusir roh jahat si lit i bas manusia. Si lit i bas jelma ndai. Si lit i bas Saul. Si ndai sioge ndai terusken kitab Markus ndai maka kedungenna setan-setan si ngkuasai jelma ndai lawes ku babi. Ngkuasai babi. Suruh Tuhan, laweslah i bas sia nari. Lawes ku babi, babi. Kataken Tuhan temanta i bas minggu enda nina, Jesus mpelawes setan. Enggo terbukti. I bas kalak jelma ndai si kuasai beribu-ribu setan ndai. Tapi Yesus mampu mengusir, mampu memulihkan jelma ndai, mampu mengobati jelma ndai, mampu pelawes setan i bas dirina nari. Si Tuhan ngatakenca maka, jangan lagi kuatir, jangan takut. Nandangi kuasa kegelapan. Takutlah kita kalau Tuhan tidak berkuasa di diri kita. Ayolah kita sembiar. Ras melala godan-godan reh man banta. Maka kita pe banci tergoda, banci kuasai kuasa kegelapan. Apalagi kak ndai genduari. Dekahen kita rumah, banci bas melungun e pe kita menghayal, banci bas melungun e pe kita terbayang-bayang. Ras banci ka pe godan-godan reh melala, godan-godan kuasa-kuasa kegelapan si erbahanca kita bapak. Si erbahanca kita berpikir yang tidak-tidak, berbuat yang tidak-tidak. Kuasa-kuasa kegelapan. I bas kita merasa bosan pe, kuasa kegelapan begitu mudah merasuki diri kita. Senina turang, i bas masa pandemi COVID-19 enda pe, kuasa-kuasa kegelapan begitu bergentayangan, melala raun-raun kerina ngkuasai anak-anak Dibata. Tapi sepaksa enda itekanken, ibabai man banta kelembaga bas gelar Yesus Kristus. Berarti, sembahlah Yesus, beribadahlah man Yesus, teklah man Yesus, maka kerina kuasa-kuasa kegelapan e ndauh i bas kita nari. La kita ikuasaina. Selain kuasa Yesus, la lit si banci erkuasa i bas dirinta. Yakinken si, tekatken si, gelah tuhu-tuhu kita tetap menang. Menang i bas penampat Dibata, naluken kuasa kegelapan. Tuhan si masu-masu kita, ras Tuhan si pegegehi kita, gelah tuhu-tuhu pe kita tetap berkata, "Haleluya! Aku menang." Bas penampat Tuhan, menang naluken kuasa kegelapan. Mejuah-juah ras kita ertoto. Bapa kami si i Surga, bujur Bapa, kataNdu enggo begiken kami malem kel ate kami, Tuhan. KuasaNdu menang nandangi kuasa kegelapan. E maka tetap kel ukur kami tek man baNdu saja. I bas Kristus Jesus, Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ersingan i doni enda. Marilah siakuken kinitekenta ninta ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tudur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nibakun ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken bagi bas si mate nari, nangkih ku Surga, pernguna kegeluhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari mai Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, Gereja si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekeken kula, kegeluhen si rasa. Amin. Kundul kam. Sebelum paksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan, mari ersikap kita. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta tersurat i bas Lukas 12 ayat 23 seh 24 nina bagenda. Sebab ergan nge geluhndu asa pangan, ergan nge geluhndu asa uis. Nehenlah perik ka, la merdang la rani, la lit lumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata. Kam ndauh ergan asa perik-perik e. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta ras kita rende Ende-endenta nomor 82, ayat 1 ras 3. Ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe ertoto syafaat, ertoto kita. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, arah persembahen kami. Pasu-pasuNdulah, o Tuhan, alokenNdu gelah erguna bebelangken kinirajanNdu. Alu enda ka me kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas pebelangken beritaNdu si meriah. Pasu-pasu, Tuhan, gerejaNdu, guna ngasup emakeken persembahen enda sentudu ras sura-suraNdu. I bas kuasa Tuhanlah tetap gerejaNdu nggeluh. GerejaNdu ersada. GerejaNdu ngelai. GerejaNdu ersaksi. Alu bage, o Tuhan, tuhu-tuhu pe gerejandu ndalanken dahinna alu mehuli ras tutus sura-surandu. O Bapa si ni Surga, pasu-pasulah tetap geluh kami, pasu-pasu jabu-jabu kami. Gelah dame sejahterandu, Tuhan, ringan bas pusuh kami, ringan bas jabu kami. Biak nggeluh si keleng-kelengen e jadi bas geluh kami. Dingen terpuji Tuhan i bas kegeluhen kami. Pasu-pasulah kekelengen kami si erulang tahun i bas sada minggu enda. Ertambah-tambah kepentarenna, ertambah-tambah kiniulin geluhna. Mejuah-juah ia tetap. Pasu-pasu pe kekelengen kami si erulang tahun perjabunna. Reh damena jabuna, reh buena, reh kesangapen jadi bas jabuna. Tuhu-tuhu Bapa, jabuna pe tetap ncidahken orat nggeluh kalak si erkiniteken. O Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe kekelengen kami si paksa penakiten. I bas kuasa Tuhan tetap ia nggeluh gelah mejuah-juah. Semangat ia ndalani wari-wari kegeluhenna. E maka jadi pe pemulihen bas dirina, o Tuhan. I bas paksana pe banci sembuh malem ia bas penakitna nari. Kuasa Tuhan dage tetap jadi i bas geluhna. Pasu-pasu pe kerina kekelengen kami si nehken persembahen persepuluhen bulanen. Bage pe kekelengen kami anak-anak Tuhan si nehken persembahen pengataken bujur. Temani Tuhan ia, kuasai Tuhan ia. Gelah tuhu-tuhu dame Tuhan, i bas Tuhan nari gejapkenna ialokenna. Geluhna pe jadi persembahen man Tuhan. Dingen ngasup ia tetap, o Tuhan, ngataken bujur nehken persembahen man Tuhan pe siap igejapkenna. Pasu-pasu Tuhan pe tetap marder man bana. O Bapa si ni Surga, pasu-pasu dage kerina ngawan ni perpulungen i tengah-tengah gerejandu, Gereja Batak Karo Protestan. I tengah-tengah perpulungenndu pe si lit i Jalan Sisingamangaraja, Pematang Siantar, Sidamanik ras Pematang Raya. Gelah tetap nggeluh bas kuasa Tuhan saja. Ernalem man Tuhan saja. Tetap tek man Tuhan saja. Alu bage Tuhan si njayam kegeluhenna kerina. Pasu-pasu bangsa negara kami enda, Tuhan. Gelah tetap ersada arih. Mehuli kerina geluh masyarakat Indonesia enda. Pasu-pasu pemimpin kami, presiden, gubernur, wali kota, bupati kerina. Ertambah-tambah kepentarenna bas kuasa Tuhan. Ertambah-tambah kengasupenna ndalanken pemerintahen i bas Indonesia enda pe. Ras kerina dokter, tenaga paramedis pe, ertubuh kami pertoton kami, Tuhan. Kam ngarak-ngarak ia. Kam masu-masu ia bas kuasandu ia nggeluh. Semangat tetap ndahiken dahin bagi Tuhan ngaturkenca man bana. Tuhan kam nehken keleng ate man bana. O Bapa si ni Surga, kerina anak-anak i bas jabu ngawan ni perpulungen ndai pe Tuhan tetap endesken kami. Maka kepentaren bas Tuhan tetap jadi bas geluhna. Mejuah-juah i bas kerina kuasa Tuhan. Ngasup ia ndalani sekolahna, o Tuhan. I bas paksana pe, o Tuhan, ngasup ka ia ndalani kuliahna sada persada. Dahinna pe kerina dalan alu mehuli. Ku Kam, Tuhan, saja endesken kami geluhna. Keleng ate Tuhan dage jadi bas ia. Bapa si ni Surga, enda me toto sembah kami bas paksa enda. Esahken kami ku Kam bas Kristus Jesus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Mari ras kita tedis. Sibelasken me perpadanen man Dibata. Tuhan tetap setia ncidahken kuasaNa man kalak si tetap saber dingen paguh i bas kinitekenna. Erdahinlah Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami, pegegehilah kami, kuasailah kami, gelah kuasa si deban la bengket ku bas geluh kami. Nina Dibata, "Lanai lit kuasa si ngasup ncedai bangsaKu, subuk guna-guna, ntah pe kinikurun, sebab Aku kap Tuhan si erdongan. Bagi Kam enggo njagai Israel arah kerina kuasa kegelapen, e maka genduari tek aku maka la lit kuasa guna-guna, bage pe kinigurun si banci naluken aku, sebab aku sikerajangen Jesus Kristus. Dibata ndilo anak-anakNa gelah sitatang-tatangen, bagi Ia enggo natang kegeluhen manusia. Erpadan kami, Tuhan, ilawan kami me kuasa si gelap, sebab tek kami, Kristus enggo naluken kerina kuasa gelap lit i bas diri kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita ende-endenta nomor 187 ayat 1 ras 3. Ras kita ertoto bagi diajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan si bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami i bas percuban, tapi olangilah kami ras si jahat nari, sebab Kam kap si mai kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni enda si dem percuban. Tetapken ukurndu gelah nggeluh i teruh kuasa Dibata. Dingen alokenlah pasu-pasu i Dibata nari. Kekelengenku, la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegeki ras kupasu-pasu kam bas ndalanken si ngena ateku. Aku si njamin ras si nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. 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 Terpuji Tuhan, sehat-sehat kita. Selamat Minggu mejuah-juah. Shalom. sama kakak hari ini. Sebelum memulai ibadah kita, kita berdoa dulu ya. Lipat tangannya, tutup matanya, dan tundukkan kepalanya. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa yang di surga, Bapa yang baik, terima kasih buat setiap berkat-Mu pada hari ini, Bapa. Sebentar lagi kami ingin mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Tuhan berkati agar kami bisa mendengarkan firman-Mu dengan baik. Dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Nah, untuk memulai ibadah kita pada hari ini, kita bernyanyi dulu. Lagu pertama kita adalah Yesus Sayang Semua. Oke, sekarang kita lanjut lagu kedua, judulnya adalah Kakek-kakek Nenek-nenek. Nanti, kalau kita bilang kakek-kakek, tangannya dibuat seperti ini, kayak membentuk kacamata. Terus kalau kita bilang nenek-nenek, tangan kita kayak megang tongkat. Terus kalau kita bilang tante-tante, itu mukanya kayak begini tangannya. Terus kalau kita bilang om-om, tangannya kayak gini. Oke? Terus kalau kita bilang pemudanya, nanti kita kayak benerin kerah baju. Terus kalau kita bilang nanti pemudinya, kita kayak benerin rambut kayak gini. Oke? Kita mulai ya. Satu, dua, tiga, ya. Oke, sekarang kita lanjut mau dengar firman Tuhan dari bibi kita ya. Selamat pagi anak-anak bibi. Selamat hari Minggu. Sehat semua kan? Sekarang kita jumpa lagi di ibadah online. Nah, tadi kita sudah memuji Tuhan dengan lagu pujian yang dibawakan oleh Kak Desi kita. Sekarang kita mau membaca firman Tuhan. Oke? Siapkan Alkitabnya, nakku. Di depannya semua siap Alkitab, biar sebentar lagi kita membaca firman Tuhan. Tapi sebelumnya, mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Tuhan Yesus, atas berkat dan kasih karunia-Mu yang telah Tuhan berikan kepada kami dari pagi ini, dan kami dapat juga mendengarkan firman-Mu, Tuhan, sebentar lagi. Tuhan yang pengasih, Tuhan campur tangan dalam ibadah kami, agar kami dapat mengerti tentang firman-Mu yang kami baca dan kami dengar. Kuasai hati dan pikiran kami. Demikian juga hamba-Mu, Tuhan, yang memberikan firman-Mu, ajari dan pimpin dia dengan kuat kuasa Roh Kudus-Mu, sehingga firman-Mu yang diberikannya dapat kami mengerti semua. Tuhan, pada saat ini kami telah siap untuk mendengarkan dan membaca firman-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, sekarang buka Alkitabnya, ya, yang diambil dari Kitab Perjanjian Lama, yaitu Mazmur 92 ayat 13 sampai dengan 15. Bibi baca dari sini, ikuti semua ya, anakku. Orang benar akan bertunas seperti pohon korma, akan bertumbuh subur seperti pohon aras di Libanon. Mereka yang ditanam di Bait Allah akan bertunas di pelataran Allah kita. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar. Itulah tadi firman Tuhan yang kita dengar, yang kita baca. Nah, di sini dikatakannya orang yang benar akan bertunas seperti pohon korma. Bagaimana anak-anak Kristen, anak-anak KAKR bertunas dan bertumbuh? Kita itu dapat menjadi anak-anak yang baik, yang bertumbuh dan bertunas, menjadi berbuah. Bagaimana? Kita itu menjadi anak yang santun, berbuat baik, dan tidak suka berbohong. Contohnya, misalnya buat anak kecil dan anak balita. Kalau orang tua kita menyuruh kita makan, minum, istirahat, minum susu, mari kita kerjakan. Dan jangan suka cengeng ya, sayang. Kalau orang tua bilang, "Ini makan," maka kita makan supaya kita sehat. Apalagi pada saat ini, masa pandemi COVID-19 ini, banyak orang-orang yang sakit. Nah, kita harus jaga, anakku. Kita harus semangat. Kita harus memuji Tuhan. Dengarkan apa kata orang tua kita, supaya kita tetap sehat, berbuah, bertunas, sama seperti pohon korma tadi. Itulah anak-anak Kristen. Nah, jadi kita sebagai anak-anak harus turut dan patuh kepada orang tua. Dengan demikian, kita akan menjadi bertumbuh dan tumbuh kuat seperti pohon aras di Libanon, katanya. Pohon aras itu seperti apa ya? Pohon aras itu tumbuh tinggi, kuat, kokoh, dan wangi, nakku. Nah, dengan demikian, dengan perbuatan kita, dengan kita turut kepada orang tua kita, maka kita dapat berbuah dan wangi di sekeliling kita. Dengan demikian, kita itu adalah anak-anak Tuhan yang luar biasa. Bagi anak tanggung dan anak remaja, ya, pada saat ini kita sekolah melalui daring, pakai gadget, pakai laptop. Nah, kalau kita belajar, pergunakanlah itu laptop kita, gadgetnya dengan baik. Ikuti apa kata guru di sekolah. Ikuti pelajarannya yang dibantu oleh orang tua kita di samping kita. Luar biasa, anakku. Kasih Tuhan yang sungguh luar biasa. Yang selama ini kita pergi ke sekolah, bertemu dengan teman-teman, dengan guru-guru, hanya diantarkan oleh orang tua kita. Tapi sekarang kita diajari oleh guru kita, didampingi oleh orang tua kita. Tapi ingat, sayang, dalam anak-anak didik yang membuka gadgetnya, tetap apa yang dibutuhkan di dalam pelajarannya, itu yang dibuka. Jangan buka yang lain-lainnya, nakku. Jangan. Itu tidak kuat namanya. Banyak di sana yang tidak baik, membuka game yang membuat data selulernya atau paketnya cepat habis. Atau yang lain-lain, ya, yang tidak menjadikan kita itu belajar yang meningkatkan untuk pengetahuan kita, itu tidak perlu dirasa kita buka. Apa yang perlu kita buka, apa yang perlu kita kerjakan, dengarkan kata guru. Kita ikuti pelajaran. Kita di samping orang tua kita. Sebagian, karena sebagian orang tuanya kerja, ya kan, nakku? Tak apa-apa. Ada juga yang bersama teman-temannya ikut, misalnya ikut dengan Zoom. Nah, itu kita ikuti semua. Semuanya ini gadget sama online ini, itu adalah pengetahuan manusia. Pengetahuan itu diberikan oleh siapa, nakku? Tentu diberikan oleh Tuhan, kan? Kita diberikan akal dan pikiran oleh Tuhan. Nah, jadi bagaimana cara kita untuk menjadikan apa yang diberikan Tuhan itu kepada diri kita, kita pakai dengan baik, kita pergunakan. Mari kita belajar dengan baik. Kita tidak tahu kapan ini akan berakhir. Tapi mari kita berdoa kepada Tuhan supaya COVID-19 ini cepat berlalu. Kita juga bisa bertemu di gereja, beribadah bersama teman-teman. Tentu kita semua sudah rindu, kan? Nah, jadi oleh karena itu, supaya kita menjadi anak yang berbuah, bertunas, dan harum, kita harus pegang kasih Tuhan. Kita dapat mengasihi sesama manusia. Kuat dengan firman Tuhan, kita pegang, kita berdoa kepada Tuhan, supaya Tuhan itu memberikan kepintaran, hikmat kepada kita. Kita dapat melakukan segala pelajaran kita dari rumah, walaupun tidak seperti biasanya bertemu dengan teman-teman. Ya, kebenaran Tuhan itu sungguh luar biasa. Jadi, oleh karena itu, mari kita tunjukkan kebenaran Tuhan kepada semua orang, supaya kita berguna sampai masa tua. Ya, lihat, anakku, kakek nenek kita atau Iting kita, Karo kita, Tigan kita, Biring kita, Ribu kita, Bayang kita, dan Bulang kita. Walaupun dia sudah tua, dia masih tetap berguna buat kita, iya kan? Coba kalau kita ketemu sama mereka, berjumpa sama mereka, dia selalu memanjakan kita. Kita mau mendengarkan cerita mereka. Cerita mereka sangat banyak untuk diberikan kepada kita. Nah, dengar, nakku, cerita mereka. Pengalaman kakek nenek kita itu luar biasa. Jadi, kita selalu menyayangi mereka. Di mana pada saat ini, minggu-minggu ini, kita akan merayakan hari ulang tahun lansia. Jadi, nanti setelah kita selesai ibadah, katakan, ucapkan kepada bulangnya atau nininya, "Selamat ulang tahun ya, Iting, Ribu, Karo, Bayang, Tigan, Biring," ya, kita ucapkan, "Bulang," kita ucapkan itu, nakku, pasti dia senang melihat kita. Nah, dengan demikian sebagai anak Tuhan, "Ih, kempuku ndai ari, ingetna kap aku." Nah, itu sudah berbuah, nakku, sudah harum. Nama Tuhan dipermuliakan. Jadi oleh karena itu, mari anak-anak didik, kita lakukan selalu yang terbaik. Ya, kita ikuti apa kata orang tua kita, karena orang tua kita itu senantiasa memberikan yang terbaik kepada kita. Nah, ingat ya anakku, Tuhan itu luar biasa. Kalau kita datang kepada-Nya, memohon kepada-Nya, pasti Dia akan berikan. Jadi, kita itu sebagai anak KAKR selalu melakukan yang terbaik. Kadang-kadang memang kita itu ada yang mengajak, namanya iblis itu mengajak. "Eh," katanya, "mari sini nakku ini." "Ah, nantilah, Mak, aku lagi masih belajar." Padahal kita nggak belajar. Nah, itu salah. Itu iblis yang menyuruh. Tapi Bibi rasa mulai saat ini, sejak corona ini, pandemi COVID-19 ini, kita pasti menyadari kita tidak bisa lagi berjalan-jalan dengan teman-teman, dengan orang tua kita pergi, ya, karena situasi ini. Jadi oleh karena itu, kita lakukan yang terbaik buat diri kita, buat orang tua kita, buat semua sekeliling kita, terutama buat Tuhan. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus, kami telah mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Kiranya firman-Mu yang telah kami dengar dapat kami pakaikan dalam kehidupan kami sehari-hari. Jadikan kami menjadi anak-anak yang luar biasa, dapat mematuhi peraturan orang tua kami, peraturan pemerintah, sehingga kami dapat tetap sehat walafiat hingga selesainya, hingga berakhirnya COVID-19 ini. Tuhan, kami tidak tahu ini kapan berakhir, tapi kami yakin dan percaya Tuhan akan senantiasa menyertai dan melindungi kami. Terima kasih Tuhan, pimpin kami senantiasa, ajari kami dengan kuat kuasa Roh Kudus-Mu, sehingga kami bergembira menerima firman-Mu dan setiap saat kami bergembira karena Tuhan memelihara kami. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Terpujilah Engkau selama-lamanya. Kami berdoa hanya kepada-Mu, dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Oke, kita sudah mendengarkan firman Tuhan. Sebelum menutup ibadah kita, kita bernyanyi satu lagu lagi, judulnya Hari Lepas Hari. Hari lepas hari bertambah-tambah indahnya. Hari lepas hari aku cinta pada-Nya. Yesus cinta sayang, aku nanti kedatangan-Nya. Hari lepas hari bertambah-tambah indahnya. Minggu lepas minggu bertambah-tambah indahnya. Minggu lepas minggu aku cinta pada-Nya. Yesus cinta sayang, ku nanti kedatangan-Nya. Minggu lepas minggu bertambah-tambah indahnya. Bulan lepas bulan bertambah-tambah indahnya. Bulan lepas bulan ku cinta pada-Nya. Yesus cinta sayang, ku nanti kedatangan-Nya. Bulan lepas bulan bertambah-tambah indahnya. Tahun lepas tahun bertambah-tambah indahnya. Tahun lepas tahun ku cinta pada-Nya. Yesus cinta sayang, ku nanti kedatangan-Nya. Tahun lepas tahun bertambah-tambah indahnya. Untuk menutup ibadah kita, mari kita bersatu dalam doa. Kita berdoa. Bapa yang di surga, Bapa yang baik, terima kasih buat penyertaan-Mu, Tuhan. Kami sudah boleh mendengarkan sebagian dari firman-Mu pada hari ini. Kiranya ke depannya kami bisa menjadi anak-anak yang sayang kepada kakek dan nenek kami seperti tema kami pada hari ini. Tuhan, sertai juga orang tua kami di mana pun mereka berada saat ini. Tuhan, lindungi mereka. Tuhan, berikan kesehatan dan juga berikan rezeki yang berlimpah kepada mereka, Tuhan Yesus. Tuhan, berkati juga guru-guru sekolah minggu kami, lindungi mereka, Tuhan, berikan kesehatan dan sertai mereka dalam setiap pergumulan mereka, Tuhan. Tuhan yang memberikan semangat dalam menjalankan tugas mereka sebagai guru sekolah minggu. Tuhan Yesus, berkati juga bumi kami, Tuhan. Kami sudah sangat rindu untuk pergi ke sekolah, Tuhan. Kami juga sudah sangat rindu untuk bersekolah minggu, berkumpul bersama teman-teman kami dan bibi kami, Tuhan, untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Tuhan yang sertai bumi kami, agar pandemi ini bisa segera selesai, Tuhan Yesus. Kami serahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu. Mari kita mengucapkan doa Bapa kami bersama-sama. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah Engkau membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Selamat hari Minggu semuanya. Dadah, sampai ketemu minggu.